niaj hnub nyob li no xwb, laus tag lawm tsis muaj poj niam yuav, yuav ua cas ne? Ua li cas es tus niag npawg Ntxawg hauv no es yeej tau leej txiv tau li no ne, zoo nkaus nws tu tu siab kawg sub na. Kuv sim mus saib soj. Npawg Ntxawg hauv, ua li cas es zoo nkaus li koj tu siab thiab chim siab tsuag nkaus li leej twg tuag tso koj tseg lawm na los? Ib yam npawg Nkaj Liab, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis yog niag laus laus lawm es tsis muaj poj niam yuav es xav ntau es lam zaum ib leeg kho siab kho khuav li no xwb os. Tuaj los tsis nco koj hu koj lawm, thov txim nawb. Tsis ua li cas los mas, tej zaum koj tsis xav hu xwb. Tu siab dab tsi na npawg Ntxawg hauv, zoo nraug npaum koj thiab kuv wb no na, tsis tawm tom tshav xwb, tawm tom tshav mas no sib txeeb xwb os. Npawg Nkaj Liab os, npawg Nkaj Liab, cas yuav mus hais li koj na? Koj puas paub na, niag yuag tag npaum koj na, lub cev me me quav, kav ceg luaj qws nruas, taub hau luaj tuag phawv li koj es, cav ua xoo xiav thiab, cas yuav tham tias lawv sib txeeb thiab. Kuv na kha nas zoo nraug npaum no na, mus txog tom tshav pob na, luag twb tsis tshua ntsia na. Es zoo li koj xwb yog hais zoo nraug npaum kuv no na, nyob laus tas li no na, Nkaj Liab cuag koj es lawv cas tham nawb. Koj niag ntsej muag ntxov hau ntawm koj tseem muaj cai tham kuv thiab los? Cas yus tsis saib yus tus kheej tso. Tus niag dab ntseg li cuag li koj na, hauv lub cev xyov puas muaj ntshav lawm, ua cas tseem saib tau kuv thiab? Koj niam qhuav koj zoo nraug cas koj tseem nyob laus tas li koj tsis muaj poj niam thiab na? Kuv no na, nkauj coob li coob ntau li ntau na, yuav mus hmo twg yeej tau pw hmo ntawd ho. Koj tus ntsej muag koj cas yuav saib tau kiag li. Npawg Nkaj Liab, npawg Nkaj Liab, koj hais tias kuv dab ntseg no, cas yus tsis saib yus tus kheej tso? Koj ces niag dawb lias, ntshe twb tsis muaj ib qho nyuag fab siv li ho yuav hais li ntawd rau kuv na. Koj tuaj saib puas koj tuaj cem kuv xwb. Cas tus neeg koj khiav mus tsev xob tuaj lawm na. Kuv tab tom nyuaj nyuaj siab txog poj niam na, cia lam tuaj rhuav tshem luag li dab tsi li no no. Koj niag ntsej muag ntxov hau ntawm koj na, kuv tuaj no na tsuas yog tuaj zoo xwb na, tuaj cuag koj zog tham pem los ze xwb na, koj tseem tuaj thuam, koj tseem thuam kuv thiab. Kuv mus kuv tsis tuaj saib koj li los? Niag ntsej muag ntxov hau ntawm koj na. Yus tsis tuaj kuj yus tsis tuaj yus los pob, luag niam tau kom yus tuaj cas huaj. Tuaj txog tsis pab luag daws kev nyuaj siab na, tseem tuaj hais li ntawd rau luag na huaj. Kav tsij khiav mus tsev xob tuaj lawm na. Tej niag npawg no es xav tias ntshe tuaj txog es yuav tuaj pab daws yus tej kev nyuaj siab no, ua li cas tuaj txog es txawm qhuav ub qhuav no, ua cas yuav tsis saib yus tus kheej tso lauj. Tej niag npawg no.